Ay, kumpare ko! Parin boy! Happy birthday! Happy birthday, pare Gatoy! Ay, pare Gatoy! Happy birthday, tulog na. Kana may birthday na gamba. Tulog na. Bakit mo sabi? Alam pala rin Bye. Saan nga daw kami doon? Sa labas lang. Paring boy ang manyanak. Sa labas lang. Mahaba ron. Wala rin may birthday na. Ligo laban. Naliligo ba? Naliligo ba? May. Tulog na. Happy birthday kay pare Gatoy! Happy birthday to you! Happy birthday, pare Gatoy! Happy na birthday pa. Agay na. Aring utoy. Pare. Happy pare. Boss B. Well, bossing. Pare. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Tayo ang inumin. Tayo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Pop. Happy birthday. Happy birthday, paring Poy. Happy birthday. Sana pare pula ka. Ayaw. Parang lumala. Ah. Ay, pula. Birthday. Happy birthday. Mas mukha kang pala. Agay na. Ano pa? Happy birthday. Ano ba kami ano? Happy birthday tayo kumpare ko. Poy, thank you ba? Please, pere. Thank you. Maraming salamat. Kanta kayo, mapakasig mo ka. Ayun. Hanggang sa mababa. 1, 2, 3, action! Cut! Action, go! Pati! Ay, mamati! Cut mo na. Happy birthday! Sa'yo ang minuhol! Sa'yo ang pulutan! Happy birthday! Ay, malasing mo kami. Tingnan nyo! Sakto ka pare. Ay, hindi may birthday eh! Pag mapapasok eh, may birthday eh! Ay, may birthday! Post! Sabi po, sir! Nas kasi kaya di marunong bukas ako. Hindi, patay na. Puro pabuhay niyo. Happy birthday! Basahin mo. Ay, bakit? Alam po, yung may pagkakadali, happy birthday, nakabakas pa yung cake, oh. Ano, may kagagawan dyan, boy. Ayan, ano na mga paano birthday ni Marian. Happy birthday! Happy birthday! Happy lang. Birthday pa. Birthday! Pare, kung Raymond. Ayan. Happy birthday! Pare kong Limo. Kasi, pare kong Dan. Ate pare, Kipin. Ayan. Happy birthday! Happy birthday! Kay mahal sa amin. Yan. Kay mahal sa amin. Ayun. Jefferson! Pare, pinatawag ka, Jefferson daw, Jefferson. Ay, Emilio! Puta ka na, Emilio. Ala, Ate Ronaldo, ala. Pare, maraming thank you. Pare, boy. Yes ka lang. Pare, ginawa mo na, January 16. Oo, pare, magpupunta ko January 16, 2025. Magpupunta ako, saan ba gaganapin na yung birthday mo? Father sa bahay. Sa Proctos, ano? Sa Raimundo Residence. Magpupunta ko. Happy birthday, kahit 2025, ba't kitang happy birthday. Binata pa ako ah. Oo, binata. Hanap tayo ng chicks. Happy birthday kay Banda. Ito bagay. Pare, tagayin mo. Oh, cheers. Happy birthday kay Parindad. Ari ka siya pa sa screen. Ayos kasya, pare, kasya. Pinagkakasya ko, pinipilit ko akin. Pare, yakapin mo. Ano ba puta lang? Pare, batayin mo ng happy birthday. Birthday ba? Happy birthday, pare boy.
nagkakakapan ay. Ganyan talaga pagka patapos na inuman, nagkakakapan. Happy birthday. Yan. Oh. Pare, Ay, kay. bumati ka, bumati. Ah. Bumatiin mo si pare Boy. Salamat. Punta ka na naman yung mukha. Pare, happy birthday. Ano ba sa wala ba ganun line? May signal, may signal, may signal, may signal. Tanga na baha na. Tayo ko baga. Baha. Nanak mo pala. Si Hiro pala. Aray, mama mo. Matutulog na. Happy birthday. Birthday mo yung nakaraan. Sa Christmas na lang tayo magkita. Sa Christmas. Parang thank you. Ah.